Binigbig ti Police Regional Office Cordillera ta outstanding performance ti Civil Disturbance Management Contingent anay patulot iti State of the Nation Address wano SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. Idigalman. Ti contingent kat buklan ti 1,036 personnel ti PROCAR ang nagserbi kan timulong iti naulima ken anayas apan nakayapatungpal ti SONA. Iti panagsublida napadayawan da adagos gapo iti impakita da a dedikasyon, professionalism kan disiplina. Sigon iti PROCAR, ti baligi ken naulimak apan nakapatungpal ti SONA, uno ti SONA Security Operations, ket mangipakpakita iti kinaalerto ken kabaulan dagiti personnel ti PROCAR, iti panangkaypaitungpal, uno panangipatungpal da iti mandato da para iti linak ken kapya iti ruwar ti rehiyon Cordillera.